Ub hu, hnub no ces kuv sawv peb ntxov tshaj plaws li na, hnub no ces yog sawv ntxov mus cog qos no ces peb tab tom tso cov kav qos peb muab txiav, yog cov ntsis peb muab txiav pov tseg na no na. Kuv tso ob hnab ces qias sab sab lawm ces neb tsawv xwb ces kuv tus niam thiab kuv yawm yij nkawd tsawv xwb os, kuv ces tub tub nkeeg xwb na. Kuv tias tsawv tag ces ncaws tsheb os, ncaws tsheb peb mus na, ces peb kuj mus ib nyuag tom ntej zog na. Ces kuv tias kuv tua cav tsheb kuv mus nqa kuv rab phom tso, vim tias kuv rab phom kuv muab zais nrad na. Peb yuav mus teb ces tau nqa phom mus seb puas muaj noog, muaj noog yuav tau tua noog noj na. Kuv ib nyuag dhia mus nram hav zog, kuv ces tso txoj kev xwb na, vim tias txoj kev mas nkos li nkos xwb os, kuj tso li kuv tus kheej lawm thiab khiav li khiav xwb na, tsis yog kuv ces khiav tsis tau mus no lawm na, vim tias tso ib qho nyuag deb tsawv thiab na. Ces kuv kuj dhia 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 mus dhia los dhia mus dhia los ces kuj yuav txog rab phom lawm. Thaum txog no txog ntua lawm lauj, ces kuv tias txog rab phom lawm os. Kuv kuj mus nqa kiag rab phom, nrhiav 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 mus los tso ib hnub ib hmos tsis tau ploj vos, ua yus tseem nyob no xwb sav. Lauj kiag los ua yus cas tseem daim hmab heev lus, vij voog voog xwb os. Lauj kiag los kuv thaij kiag ib qho me me ntawm kuv rab phom rau nej saib. Los txog ntua tsheb vij vij vwg vwg xwb tsis tau luag los li vim tias kev yas xwb na. Ua yus tsheb dhau plaws ces kuv kuj los kiag lawm. Los txog ntua ces kuv kuj cev kiag yawm yij tias muab cia zoo na, ib pliag neeg pom ces peb ho mag txhom thiab na. Ua yus txog pab roj lawm ces kuv niam tias kom yuav roj no, kuv tias yuav ces yuav xwb os. Kuv tias yuav qho me me xwb tsis yuav ntau na, yuav ntau mas tsis them nyiaj os no ces kuv kuj sam kiag ib qho me me xwb, sam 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 yuav luag tau lawm lauj. Kuv cev kiag qhov nyiaj rau vim tias 30 phav xwb ces me me xwb os. Peb kuj mus txog tom ntej zog ces kuv muab kav qos hliv pov tseg na, cov kav qos cov ntsis qos peb muab txiav pov tseg na. Cov no ces peb txiav ces peb tsis au lawm os vim tias yog cov ntsis xwb na. Ces kuv los tsaws laib ob hnab xwb os ces nkawd twb tsaws tas vim tias muaj plaub tsib hnab xwb na. Kuv nqa los hliv kiag tod mas ua yus cas ntxim hnyav luaj li tab sis nws sib sib xwb os. Ces tsaws tag pem taub hau lawm ces tsis muaj lawm, cov dawb dawb ntawd ces yog kav qos lawm xwb nawb. Mob duav dhau lawm. Peb yog kuv saib nej tsaws xwb os, tus yawm yij nqa mus pov tseg kiag nram hav zog. Ua yus cas cuam ze luaj li os, kuv hais ntawd ces nws tias tsis teb li lauj. Kuv tias tsuag tsuag mas nce tsheb tsis nce tsheb kuv mus ntag hos. Ces kuv niam thiaj tau los nce tsheb kiag, kuv kuj rav kiag peb mus. Kuj tsis tshaj ceev thiab vim tias kuv tsis tau keej cov tsheb no heev na. Txog ntawm kev tsheb ces ua yus txog hav dej xav niam kev tsheb os tej no na, ua yus hais yuav kev li txhob xav li cas na. Tus dej no zoo no tab sis kuj muaj ntses tshaj plaws li mog vim tias peb lub zos ces tsis yog tsis muaj tus dej no ces ntshe peb twb tuag dej ntev lawm. Hais yav tag los xwb os, tam sim no mas tsis tuag dej li lawm vim tias muaj dej lawm. Kuv kuj mus ces tsis nto toj lawm lauj, hloov kiag mus raws li ib nta kiag mus dua. No ces kuv muab kuv xov tooj rau kuv tus hluas nkauj thaij peb mus teb xwb nawb, xyov nws thaij laib li cas ces kuv tias los saib ces nws thaij laib li no xwb, zoo tshaj plaws li, nws kuj txawj thaij tsawv tsawv thiab, ub tsis yog tsawv tsawv, thaij zoo tshaj plaws li hos. Zoo tshaj plaws kuv tias zaum zoo zoo na nej na, tsis zaum zoo zoo kuv yuav tso lej peb tam sim no ntag nawb. Tab sis thaum kuv tso lej peb ces nws twb tsis thaij lawm os, twb txog ntav toj twb hloov mus lej ob nws mam li thaij dua na. Ua yuav mus mus qhov no ces kev phem tshaj plaws li os, peb kuj mus yuav txog teb lawm thiab na no na. No ces yav tag los ces tuaj txog ces hav zoov loj tshaj plaws li tiag, tab sis no lawv yog lawv tej qub teb lawm xwb os, lawv twb tso tseg tau ib xyoo no lawm, vim tias qhov tsis zoo lawm os, tej no ces kev phem tshaj plaws li os. Yog tias tsis yog cov tsheb no ces mus tsis laib lawm na. Nej ntsia lam zoo no sis nce toj tshaj plaws li os. Tsav no ces yog cov tsis tau keej ces yeej tsav ces ntshai rwg xwb tiag, qhov no ces twb yog nto toj na. Mus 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 ces txog saum toj ces lawv li teb xwb tiag, teb mas ntau li ntau xwb os. Mus txog saum toj no lawm ces tso kiag ua yuj teb ntau tshaj plaws li os, no ces yeej teb li teb xwb na, tab sis tus hluas nkauj nws tsom lawv lawm lais na. No ces mus yuav txog teb os, ua yuj peb daim teb mas faj tshaj plaws li, no ces tseem yog peb daim teb no na. Mus yuav ntau, peb tsev teb pem toj pem xwb os, mus txog pem toj ces nej yuav tsum pom peb tsev teb ne, peb lub tsev teb nyob ntawd xwb. Tsev teb ces me me xwb os, vim tias peb tsev neeg tsawg tsawg xwb na, peb tsev neeg muaj tsib leeg xwb, muaj kuv thiab kuv ob tug muam nrog kuv niam kuv txiv xwb ces peb tsib leeg xwb, tab sis kuv ob tug muam ho mus yuav txiv tag lawm ces kuv kuj yuav kuv tus hluas nkauj los ua kuv tus hlub. Ces peb plaub leeg xwb os, tab sis no yog kuv tus muam thiab tus yawm yij nkawd thaj teb na, nkawd tuaj ua ntawm teb ntawm peb zos no. Ces hnub no kuj tau mus pab nkawd cog nkawd li qhov na, vim tias ces kuv kuj nres tsheb kiag, lawv qis tag ces kuv nres tsheb na. Nres tsheb ces kuv tam tau nqis tsheb thiab vim tias txog teb lawm. Ces poj niam tias cas yog qeeb luaj li lauj, yog kuv ntshe tib leeg nqis laib pa tas lawm os. Kuv tias ua yog sab li sab xwb os. nqis kiag tsheb lawm lauj. Ua ces nqis tsheb ces kuv kuj txeeb kiag xov tooj pom ob tug noog ces kuv mus nyas noog tuaj na, maj mam mus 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 li no xwb os. Ua yus noog puag pem, puag pem ob tsob ntoo puag pem, maj mam mus xwb. Txawm mus ceev los noog ib yam ya, txawm mus qeeb los noog ib yam ya, mus mus zaum twb ywm ces noog los ob tug saud nawb. Qhov no ces kuv rov rau ob tug noog tab sis nqa rab phom thiab nqa xov tooj ces tsis zoo tso li, kuv xov tooj tua kiag. Tab sis kuv twb tua poob ob tug lawm, kuv mam coj nej mus saib seb ob tug noog dab tsi nawb. Ib tug ces tseem yog diab daj ntag, tus thib ib no na. Maj mam mus khaws laib nkaus ub nyob no xwb sav ub ncaj kawg kiag li os, ob phom laib ob tug na. Ib tug twg lawm ne nrhiav mus los ub yeej nyob no xwb, ub yeej ncaj tshaj plaws li os, tawg taub hau tawg tag nrho na. Ncaj tshaj plaws li os no ces kuv kuj hais tias ub yeej laib ob tug noog ces yuav mus cog teb qo tso vim tias kuv twb tuaj ib nyuag pliag no lawm. No ces kuv los tso ob tug noog nej saib os, ub yeej zoo siab tshaj plaws. Noog ya tas lawm os, vim tias los ob peb tug tab sis tua ob phom ces noog ya ceeb ces noog ya tas lawm. Kuv tso tias ub yeej laib ob tug noog lawm, laib su los peb nag hnub no tsis siab plaj lauj. Ub yeej rov qab los ob tug noog tab sis kuv tias deb dhau lawm ces tsis mus lawm, mus teb. Mus tsev yog mus teb na, mus nram tsev teb xwb tsis mus nram tsev loj na. Kuv los txog ntua ntawm lub tsev lawm, kuv kuj tias cas neb tsis mus teb na, hluas nkauj thiab koj niam, neb nkees dhau os. Ua tsis yog, hluas nkauj thiab kuv tus muam ntag, hais yuam kev xwb, yog kuv mas hais lus yuam kev rhuav xwb vim tias nyuam qhuav los hais lus tshiab li no xwb ces tsis tau paub hais lus li nawb, txhob xav li cas os, qhov thuj qhov thoj dawb. Kuv tias ua yus cas nej txog ntua sim noj mov na, ua yus nej twb muab peb cov mov noj tag ntag, ua yus noj nce pua qaib nce pua os xwb os ne. Noj nqaij xwb es tseem tsis muaj zaug teb ces yog kuv mas kuv noj nqaij mas kuv muaj zaug teb heev, kuv kuj tuaj ntawd rau niag tab sis rov qab xwb vim tias no tsis los yeej muaj zaug ib yam xwb, tshuav yus xis xwb nawb. Ces kuv tias lawv ob tug noog me me no xwb os, ib pliag tej zaum yuav txog peb su lawm lauj. Ua yus kuv mam coj nej mus saib peb cov teb zoo li cas, vim tias peb cov teb mas fab mus no nawb, nuv lawv cov teb mas yog teb qhov tab sis peb cov teb yog teb nroj xwb os. Fab saum no ces siab siab ces cua tuaj ntxiag qhov siab ntsis xwb nawb. Cog qhov mas tsis ntxim sab li os. Sab dag xwb os, saum no ib cog qhov saib ib yam tsis hais qhov twg li na, yog tias peb ua teb ces yeej saib ib yam. Tab sis qhov no ces kuv los tso peb cov teb nej saib, ua yus lub tsev pem yog Hmoob lub thiab os, saum no ces Hmoob li Hmoob xwb na, sab tid yog Nplog thiab os, tab sis Nplog ces Nplog twb tsis tuaj teb os, vim tias Nplog twb cog qhov tag na. Tsuas yog yus, yus ua ntau ntau qhov, nyuam qhuav tuaj no xwb os. Tsom mus los nram tej nrad, nram tej nrad mas kuv twb cog qhov ntsais tsias lawm xwb os, tshuav ib co tsis tau tuaj xwb. No ces peb kuj mus faus qhov na, kuv tias kom lawv cuam kuv faus xwb os, kuv nkees cuam ces kuv mam faus xwb na. Mas faus ob lub qhov na, faus faus mus mus los los, faus faus mus mus los los ces poj niam kuj faus cuam faus cuam rau kuv faus thiab. Ces kuv tias ua yus tshav kub dhau lawm lawv.